Waalaikumsalam. Nahu sarah hukum memun kan hanya dabu ina untuk dua tu je. Awai na teteh ci left kan hana urung kalen. Dia punya surahnya kan umum urang kan. Nya tabu nahu sarah kake. Tayo untuk na beri tahu tak kai. Insya-Allah. Kuno na bu pun dabu sarah kuno. Di pun but alat penuh. Ya, menan kat berarti jino kitab tafsir Jalalain ayat yang ke-55. Ya, dia dilikut berhubungan tentang ayat masalah ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Jadi laki-lakinya adalah pemimpin yang menguasai di atas perempuan dengan barang yang kaga karunia lebih oleh Allah akan sebahagian mereka itu di atas sebahagian. Jadi wa uragamnya na kelebihan, maka uragamnya lah menjadi pemimpin di dalam rumah tangganya terhadap iaitu isteri-isterinya. Jadi baik membalik pemimpin. Jadi baik lagi tanya kamu tukar pemimpin, kau rinang je pemimpin, uragam kaji ke rakyat. Jadi hanjik mana? Jadi lagi dalam ayat ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Ya, artinya uragamnya yang berhak yu'addibunahum. Yu'addibunahuna memberi adab kepada urina, tapurna urina, tabi adab urina. Wa yakhuzuna 'ala aidihim. Dan menancit dikuasai iaitu di atas urina. Dikarenakan uragamnya banyak kelebihan. Kelebihan alaihim di atas mereka itu perempuan bila ilmi dengan ilmu pengetahuan. Jadi ilmu orang agam lebih le ketimbang ilmu urina. Menancit wal aqli akal uragam lebih le ketimbang akal urina. Wa ghairi wal wilayah dan menancit wilayah. Masalah kewalian, kekuasaannya pun adalah lebih le uragam ketimbang urina. Ya kan? Ada juga pemimpin-pemimpin yang le uragam perlu urina. Le uragam. Menancik akalnya lebih uragam ketimbang urina. Menancik ilmu yang ulama tahu le ulama uragam perlu urina. Ulama profesor perlu uragam perlu urina. Kan? Jadi ahli-ahlinya dalam ilmunya le uragam ketimbang urina. Menancit akal dan wilayah. Wa ghairi zalik dan la ilaha illallah cukup takjai iaitu kelebihan-kelebihan iaitu si laki-laki ketimbang perempuan. Maka li Allah Taala berfirman Al-Quran ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Jadi laki-lakinya menjadi pemimpin di atas itu perempuan disebabkan laki-lakinya banyak kelebihan yang diberikan oleh Allah termasuk ilmu, termasuk akal, termasuk wilayah dan la ilaha illallah. Ya, menan. La ilm, la ilm ni 4 syahadah, persaksian, uragam lebih. Jihad, uragam najak jihad, namuk yakmu perang, lawan kafir. Kemudian Jumaat, uragam wajib Jumaat. Jamaah menancit, jamaahnya diprioritaskan kepada uragam, sedangkan urinang lebih agak teman tidur di rumah. Ya, menanlah. Menancit iaitu kaunil anbiya, keadaan nabi urinang. Ada ke? Nabi uragam. Kemudian salatin, sultan-sultan, raja-raja, pemimpin-pemimpin, minar rijal daripada laki-laki. Jarangnya urina. Jadi laki-laki yang baik presiden, gubernur, pak bupati, pak camat, pak kecil, nyan bagian pak-pak tadi. Memangnya ke kodrat do yang ke lebih oleh Allah Taala kepada orang agama. Ya, menaci lebih uragam, lebih uragam lo. Kauni rijal yatazawaju bi arba'i fid dunya. Uragam je kawin put boh hidupnya nyu. Ya, wa bi aksar fil jannah dan lebih lelam tengok di akhirat. Dalam syurga 6 cepul boh. Lebihnya dibaknya cicit lagi tengok. Dunal marah ketiadaan perempuan tidak boleh. Dia hanya satu. Ya, wa kauni talak menanci keadaan talak gebi kepada uragam kan kepada urina. Maka hak talak tersebut di atas laki-laki, bukan hak talak di atas perempuan. Yang mana lebihlah uragam ketimbang orang inang. Faham kan? Jadi banyak kelebihan uragam. Jadi talak gebi kepada uragam. Menanci rujuk. Ya, biar rijal dengan tangan si laki-laki. Dia dengan kekuasaan laki-laki. Talak dan rujuk bak uragam. Maka talak dan rujuknya hanya mesti persetujuan urina.
Karena talik dan rujuknya bau ragam. Ya, kapan? Mam ya tegedi talik gebi bau rina. Mungkin jadi tiada kena talik tadi. Bahkan karena orangnya hana lebih gebi oleh Allah lebih akal dan lebih ilmu. Sedangkan orang ragam lebih ilmu, lebih akal. Maka gebi talik bau ragam lah. Bahkan karena dengan taliknya gebi bau ragam dia panjang semiki. Panjang semiki le ilmu sehingga na fikir-fikir ikutnya. Makanya tegedi talik gebi ke orina. Tanya usah ragam tiura limang kau kena talik. Biar-biar kali talik. Tapi ragam mana? Makaji. Cuman nago tiroro ragam na lagi nago modern teman lagi nyan tiroro. Yang berarti gue lagi orina berarti. Ya, jadi nyoke ayat Allah Subhanahu wa taala ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa adalah laki-laki nyoji kepemimpin di atas perempuan dikarenakan laki-laki tersebut banyak kelebihan-kelebihan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ayatnya ya, ayat selanjutnya adalah ya, terhadap perempuan ya, kena ayat ikut no. Ayat 20 le. Nya me tekedi urinang yang berbuat nusyud kiban dengan laki-laki. Maka hidih like guyubi pengajaran. Guyubi pelajaran. Wahjur le tabi pelajaran hai patisit. Yang guyu hajar, guyu hajar, guyu pupinah, guyu kosong tempat tidur be le taih sajanji. Ya, kah? Me tekedi na promoh 2 ya wa promoh 2 haji bah menang tidak. Karena haji kan nusyud. Kali tak pisah ranjang tumpu hai patisit. Tetap lagi roji. Nyan na tingkatan lam wadribuhunna giupoh ya giupoh rinangnya pupohnya pupoh mati pupoh iaitu kena boh game kan wadribuhunna artinya wadribuhunna giupoh darban ghaira mubarrah iaitu pukulan yang tidak dapat melukai. Jadi poh biadabkan poh untuk melukai ya dia tegedi memang tidak kembali daripada mereka itu dengan hajar dengan terpisah ranjang tetap lagi draw je mentang nusyud jid ngang giupoh. Tapi pohnya poh be melukai. Kan poh pun bak uleh kan dak asuh buat mata sehingga biru anu mata, tertuan anu mata urina kan. Ya, kemudian menyekat taat nyan baru dia katanya be melampaui batas alaihinna di atas mereka itu sabila akan jalan. Ya, memang kau urung inangnya kau kembali kepada taat kepada suami, maka genanya be cari-cari jalan, be cari-cari alasan untuk memukul mereka itu secara zalim. Itu tidak dibenarkan dalam Al-Quran. Ayat Allah sendiri yang mengatakan dalam Al-Quran lagi. Artinya fa in ata'nakum fala tabahu alaihinna sabila. Ya. Tengkujuh ni. Ya. Nampak Nah, jino ayat 55. Ya. Ayat yang ke-55 yang tentang masalah rumah tangga kan jelas kan. Ayat rumah tangga laki-laki pemimpin di atas urina. Kemudian dikarenakan urus laki-lakinya banyak kelebihan. Kemudian meurinangnya nusyud terhadap suami. Yang gimana cara? Maka cara aja yang pertama tabi pengajaran. Fa'idhuhunna. Jadi tabi pelajaran tak petakut. Tak pegah hai. Kata bek nusyud. Urung nusyud pulan-pulan. Nak wajib tanggung nafkah. Dan gelaknat le malaikat, gelaknat le penduduk bumi. Kali tapi pelajaran hai patih cit. Wahjurhunna, maka pisah ranjang fil madaji pada tempat tidur. Pisah ranjang ni. Bah menan tinggal tiro jinan. Maknanya nak promoh 2 tak bawa promoh kedua antum. Hai patih cit, mentang lagi ro cit. Lan yang dapat melukai. Poh untuk biadab tu kan. Le tak poh. Kataat. Mereka taat dia baik cari jalan sabar-sabar jalan untuk memukul dia secara zalim. Dia kataat maka katanya pun berbuat baik. Katanya pun ada apa kan pukulan muno tidak dibenarkan lagi. Dan baik pisah ranjang karena jika taat terhadap suami kembali. Ya menang. Mam ya tekedi hati tunggu giban. Mentang beracil dia tapah mentang lagi roi lawan ni. Ya jika mula pulau rina modern jik kereta tu. Jik tilek tu. Lebu kan uroi nang kena apa uragam kena hambu bab rina. Maka bahaya kita mengkawin dengan orang yang tapi rina yang enggak berdalih kan. Yang kibancit yang ayat yang selanjutnya ayat yang ke-25 cerita kalian wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Pegang oleh Allah Ta'ala. Wa in khiftum, dan jika kalian khawatir. Artinya alimtum, kalian ketahui wahai wali. Akan apa ketahui syiqaqa bainihima.
akan khawatir ataupun kalian ketahui syiqaqa bainihima akan khilaf. Makna khilaf akan perselisihan. Ya, akan perselisihan di antara keduanya. Mia kata khawatir perselisihan yang terjadi antara keduanya, gepuk tafsir baina zaujaini di antara suami dan isteri. Ya, jadi khawatir antara suami isteri terjadi persengketaan, terjadi perselisihan, ya, terjadi perdawaan. Ya, dia hanagat li antara suami dengan isteri hanagat li kakles. Yang kebang berah li Allah ini. Nya terjadi syiqaqa bainahuma, terjadi itu perselisihan antara keduanya suami isteri. Na idafahnya li tisa' macam. Ada syiqaqa bainahuma. Perselisihan antara keduanya suami dan isteri. Fab'atsu berah li Allah. Maka kirimkan olehmu, utuskan olehmu ilaihima kepada keduanya suami dan isteri biridahuma dengan rida keduanya suami isteri hakaman akan seorang hakam. Makna hakamnya rajulan adlan, akan seorang laki-laki yang adil. Makna laki-laki yang adilnya sebagai penengah lah. Yang bahasanya sebagai penengah, utuskan sebagai penengah seorang laki-laki yang adil min ahlihi daripada keluarganya laki-laki. Artinya akaribihi, kerabat-kerabatnya laki-laki. Wahakaman, dan seorang hakam, seorang penengah min ahliha daripada keluarganya perempuan. Yang Allah yang berkah. Yang Allah berkah dalam Al-Quran dalam surah An-Nisa ayat 55. Ya, jadi mereka terjadi perselisihan antara suami dan isteri. Kaberadat kali penuh oleh suami, kali jalan-jalan yang kali pegah dalam ayat likut. Gebi nasihat hai patih, kemudian gehajat pisah ranjang hai patih, gepoh pi hai patih. Yang kiban, maka liwalikan kegagalan, punya khawatir terhadap perselisihan antara terjadi di antara suami dan isteri, maka fab'atsu, guyu utus. Guyu utus iaitu kepada keduanya suami dan istrinya sebagai penengah, iaitu laki-laki yang adil. Daripada kerabat keluarga laki-laki, wa hakaman min ahliha, dan sebagai penengah daripada keluarga si perempuan. Ya, yang kata tingkat iaitu perdamaian MOU ni. Kagiyu MOU oleh Allah Taala, guyu kirim utusan berarti daripada pihak yang mewakili keluarga laki-laki dan pihak keluarga perempuan penengah. Yang tak utus rajulan adalah laki-laki yang adil yang hakamnya. Baik tak utus orang nak sembahyang. Baik tak utus orang yang maksiat. Yang itu kan ya pegat masalah haji. Ipu ceri berigopnya. Adapun kan ya mendamaikan MOU-nya. Memang urus anak adil. Karena urus anak adilnya anak haji tak percaya. Dum saksi yang haji pakai. Pakan takut-takut haji itu dihakam di lagi pendapat draw haji. Pendapat orang yang pasal. Orang yang hana adilnya yang cukup bahaya. Maka yang tak utus sebagai penengah, rajulan adlan, laki-laki yang adil, baik salah satu daripada keluarga si laki-laki, salah satu lagi daripada keluarga perempuan. Artinya, wa yuwakkilu zawju, mewakilkan oleh si suami, hukmahu akan hukumnya suami fitalak pada talik. Jadi, kakeh, memang si laki-lakinya nak rencana talik, wakilkan kepada hakam muno, sebagai talik ataupun kabul iwat di atasnya si laki-laki. Jadi sebagai kena talik ataupun kena terima iwat menyertai pihak si perempuan itu ke khunuk, silakan. Yang serahkan kepada hakam. Ataupun tuwakilu mewakilkan oleh dia perempuan akan hukumnya perempuan fil ikhtilaf pada mukhnuk. Juk leurina isteri pun bak perwakilan daripada pihak si perempuannya. Kam khuluk tu hai ukili bang yang kan berat hat bang yang. Cik hana galak ali kala ni. Ini hana galak ali kala kau utuskan kirim. Jadi mukhluk tu juk peng yu talik draw balakau dia pentalakan yang terjadi dengan ada iwat. Wayastahidani, maka bersungguh-sungguhlah keduanya. Beristihadlah keduanya si hakam no. Si hakam si utusan muno, si penengah baik daripada keluarga laki-laki maupun keluarga perempuan, wayak murani dan memerintahkan oleh keduanya, dua penengah muno, zalimah akan orang yang zalim dengan rujuk. Yang memang salah satu iaitu zalim dalam keluarga untuk kembali lah. Baik zalim, pegah berarti. Wa yufariqani dan memisahkan oleh keduanya si hakam muno, si penengah muno, in ra'ayahu jika melihat oleh keduanya akannya kezaliman. Yang memang kekalian dua utusannya, baik utusan daripada laki-laki maupun perempuan sebagai penengah,
rajulan adalah laki-laki yang adil, maka ketika mereka melihat berijtihad, nyo hana hasil untuk tak sepat duanya. Yang benar nyanjut iaitu gecok pilihan jalan untuk memisahkan dua haji. Karena hasil tegakalan kira-kira nyoba kala hasil je. Yang benar jalan yang terbaik adalah pisah. Maka boleh. Ya, benar. Apa kan? Qala ta'ala, berkatalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Pun berkahlah Allah Ta'ala. Ya, in yurida, jika mengkehendaki oleh keduanya hukmani bunuh. Dua dro penengah bunuh. Islah akan kebaikan, akan memperbaiki kembali. Yuwaffiqillahu bainahuma, niscaya memberi taufik oleh Allah di antara keduanya suami dan isteri. Artinya baina zaujaini, antara suami dan isteri. Jadi memang utusan laki-laki dan utusan perempuan bunuh sebagai penengah orang laki-laki yang adil, untuk menjadi sebagai MOU dua antara laki-laki dan perempuan yang akan terjadi perselisihan, maka islah. Jadi mengkehendaki akan islah, perdamaian. Makanya niscaya Allah memberi taufik di antara keduanya laki-laki dan suami. Artinya apa? Yuqaddiruhuma, mengkadarkan, mentakdirkan ya Allah akan keduanya di atas barang yang bermula dianya itu taat daripada islah, yaitu ketaatan daripada islah ataupun daripada penceraian. Jadi Allah Ta'ala akan gebi terhadap orangnya dua adalah jalan islah, untuk taat dari untuk jalan taat baik daripada islah, mana islah iaitu perbaikan, terjadi perdamaian, ataupun firak, terjadi penceraian. Karena tergantung gekalan li hakam buno, gekalan li utusan buno ataupun li penengah buno, baik dari keluarga laki-laki maupun keluarga perempuan, yang memang memungkinkan untuk didamaikan, maka jalan yang terbaik adalah perdamaian. MOU yang perdamaian berarti. Apa kan? Mia kontak senjata berarti kaji genjatan senjata. Baikli perselisihan. Mia gekalan memang yang terbaik. Tapi mia gekalan yang terbaik adalah firak, penceraian, maka nyo pun jalan yang terbaik. Dan kalau li hakam buno, li penengah buno, nyo hana mungkin tu kita kumpulkan kembali. Nyo hana mungkin li dapat sepatnya. Yang mana jalan terbaik firak, penceraian. Maka silakan. Hana mendalai. Nampak kan? Innallaha kana aliman khabira. Rasulullah Allah Subhanahu wa taala itu ada, iaitu yang Maha mengetahui dengan tiap sesuatu, khabiran lagi yang mengetahui dengan yang batin, bil bawatin kadhahir, dengan yang batin taban lagi lahir. Jadi Allah getepu baik yang lahir maupun yang batin. Ya, khabirnya mengetahui yang batin, yang hanadih. Ya. Kajilah yang ayat yang ke-55 lagi yang cara haji. Tengok dekedi na permasalahan keluarga katanya ataupun sanak keluarga, ini lagi yang cara haji. Ya, yang pertama leuragam gebi nasihat, laki-laki yang perempuan yang kan nusyud bi nasihat. Kemudian hati dengan nasihat, maka pisah ranjang. Hati pisah ranjang cik terasa kita urina kerana cik nyai prepare je. Maka jalan yang terakhir, jalan yang ketiga adalah iaitu giupoh. Yang pohnya pun baik poh yang mubarriah, poh yang melukai tidak boleh. Jadi poh untuk takdibi, untuk memberi adab tegas. Kalau jalan poh tetap hati cik, maka ayat yang ke-55-nya tentang masalah khawatir li si wali terhadap iaitu suami dan isterinya memang terjadi perselisihan, maka kirim utusan sebagai MOU, kan MOU hasilingki, MOU antara suami dan isteri, ya, dari pihak laki-laki, pihak suami dan pihak perempuan untuk merembuk, untuk berijtihad gekalan dia toh jalan yang terbaik. Pokok jalan terbaik didamaikan, maka cok jalan islah, perdamaian. Yang jalan terbaik firak, iaitu penceraian, maka terjadilah penceraian. Innallaha kana aliman khabira. Ya, Waalaikumsalam. Yang kau bergabung, selamat bergabung. Baik dua tak layar, baru pun ribe kau. Ya, lemah tak layar. Ya, lemah tak layar. Seribu apa juga? Seribu apa? 70 ribu. Allah. Kah. Ya, nunggu jul. Kalau yang kau dia. Kampa Kan, tak ayat yang selanjutnya. Nanti baru tak buka tanya jawab insya-Allah jadi. Ataupun tambahan surah. Ayat yang ke-56. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a
wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jaril junubi was sahibi bil jambi wa banis sabil wa ma malakat aymanukum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ya, ayat yang ke-56. Gimana ayat yang ke-56 nya? Ya. Wa'budullah buah. Ya, pun mati lempu ngah hemat becutik. Hemat pangkal kaya apa? Wa'budullah. Wa'budullah dan sembah olehmu akan Allah Ta'ala. Artinya wahdu. Esa olehmu akan Allah. Wala tusyriku bihi syai'a. Dan baik kapu musyarikan. Jangan kalian sekutukan dengannya Allah akan sesuatu. Yang keberali Allah kata mah Allah. Makna kata mah Allah. Tak ibadat kepada Allah. Tak esakan Allah. Wala tusyriku bihi. Dan baik tapu dua. Baik tapu sekutu Allah dengan sesuatu. Saya anak sesuatu. Nampak kan? Yang konsep pertama ayat yang ke-56 berbicara tentang giu tauhid Allah. Baik tapu sekutu Allah Taala. Faham kan? Dia la ilaha illallah. Hana Tuhan yang sebenar-benar disembah melainkan Allah. Kemudian wa ahsinu bil walidaini dan berbuat baik olehmu dengan dua ibu bapakmu. Dengan yah dengan mak kapegat bergagat. Ihsanan akan sebagai iaitu berbuat baik. Kiban makna ihsan berbuat baik kepada orang si birran makna ji iaitu berbakti kedua orang tua. Benar bakti baik katanya hana bakti ke orang si dia. Kahek ke pelahir jamun tutun anak mata sakit kan li bak ke pelahir tayo tiba-tiba watai karai tanya hantar tim bean terpegah jalah pasal jalah jasa orang berbakti gitu ya, berbuat baik terhadap orang tua hantar tim dia. Yang cukup murah anak yang model lagi. Tapi anak yang model anak model poh mangan poh ya halam ni. Tok holi je. Berat dah kah. Tak dengar cerita gepulit mak ngai. Mak ipoh. Ya ipoh tu. Yang kiban kan anak lagi. Walainal jani keban cara tak berbuat baik kepada orang tua. Yang pertama birran berbakti, yang kedua walainal jani. Mana lain jani? Dengan lemah lembut. Ngurung si berlemah lembut baik kerah cekang bantahan nak hebut kena binasa mereka urang jemen. Apa kan? Yang penting ngurung si berlemah lembut. Urang si lon tengku ka Tuhan tak pegang mono tak pegang itu medeh. Yang namanya urang Tuhan cika wajar, urang Tuhan kagak puas lagi lagi anak mit lo. Urang si dayo zaman cukup gak gehira teh hotel teh nak mit. Hana gede-gede ti. Gerah tak gepugak mono gepugah medeh. Menanci hotel urang si jeno ka Tuhan walaupun yang gepugah 3 tapu kata maklum je mentam. Nyo hotel yang ka Tuhan kagak gepugah apa 3 tapu kata de urang si de. Memang do hana kai li, memang do ampulan, memang do ampulit. Hai ka Tuhan jing ka lagi kan. Cuba kita yo. Lagi urang si dia gehira tahu yang zaman anak mit kita yo hana tapu sapu. Tetap urang si penuh kasih sayang. Puji kita hotel urang si ka Tuhan ka hana li kasih sayang urang si. Kalau berapa saya kata pun kau wajar. Kata Tuhan apa bukan man. Maka sikap tetap lainal janib yang sikap lemah lembut yang terhadap urang si ni. Anjir kera-kera. Anjir tak ada urang si. Wa bizil qurba wa ahsinu lam dan berbuat baiklah dengan seorang berbuat baik benar dengan orang tua. Kemudian berbuat baik bizil qurba dengan yang mempunyai kerabat. Kerabatnya kerabat dekat katanya. Nampak kan? Dengan kerabat dekat berbuat baik dengan adun, dengan ado, dengan kakak, dengan macut, dengan malut, dengan apa tu. Baik tamu koh can dengan cara ado, dengan cara dekat tu. Nyo yang le tak dengan cara yang tu, habis-habis. Dengan adun, dengan ado, gara-gara iaitu pokon harta ka masalah. Cuma masalah je harta pakai je masalah jenuh kerana letak jenuh masalah karena hana sesuai dengan syariah. Para menanci le mati urang le meninggal ya kan tak bagi je pepreh sampai meninggal urang melahir roti baru bagi. Kena cak gue aman tu. Maka itu terjadi perdawaan. Kali terjadi perselisihan. Maka dengan kerabatnya berbuat baik. Baik dalam kocan dengan cara roti. Wal yatama dan berbuat baik dengan anak-anak yatim kepada Allah alam anak yatim. Berbuat baik.
Tak ada anak yatim yang nak mudah katanya yang hina kemudahan. Tak ada anak yatim yang nak digampung katanya. So, maka dia katanya tak berbuat baik dengan orangnya. Nampak? Dengan yatim yang. Baik tak ada anak yatim yang terima segai. Yang terima si tu rumah dia bantu tu. Yang hana terima yang hitam yang bangai dia hantam terus itu orang yang bantu anak yatimnya. Yang berarti kelengan ku dia banggakan kelengan kabut kerlengkung lampaya nyam yang lagi modelnya haji kebut yang anak yatim yang terima si bantu mereka yang perti hana terima ya hame tak tu yang haji kebut lagi pacit yang betul perhatian kita terhadap anak yatimnya nyo mandum ya dah ya butaban tak perhatian. Kemudian anak yatim berjelas sih baik dia salah tu anak yatimnya dosa tu. Kibang berjelas anak yatim yang geyunya adalah anak yatim yang betul-betul yatim. Kibang keberah dalam kitab tafsir Sawi makna anak yatim nyan adalah man mata abuhu urang yang kamatiyah. Di sirah anak yang matiyah ke anak yatim wa yastamiru yatumu ilal bulugh dan berkekalanlah yatim hingga itu kepada balik. Jadi balik bagai. Maya kali baliknya anak kira yatim le. Kira orang Salman. Yang nak kira yatim le walaupun anak ayah pakai kan nak balik. Yang hati-hati orang yang minta sumbangan ke anak yatim, mereka nejuk sumbangan yang kan minta nak pegah ke anak yatim tiba-tiba nejuk ke anak mit yang ka balik, yang budaya dosa hukum ji. Gambar kan? Hukum ji dah dosa tu. Ya, kan tadi pocit anak yatimnya yang kekena anak yatim adalah sebelum balik. Apabila dia ka balik berarti anak kira yatim. Ya, mereka kedi tak maka ya Allah mereka kedi pulih long bipeng tertuh ribe ke anak yatim nyam yang nabi ke anak yatim yang ka balik hana sah ka oi mentang payah bujuk lain ke anak yatim yang golong balik. Ya, nampak kan? Ya hati-hati. Ya terkadang katanya le silap dan salah tentang masalah anak yatim. Rencana kena bantu anak yatim, kena minta sumbangan ke yatim, rencana merompok pahala kan pahala merompok tapi dosa yang merompok. Ya, kena cukup ya hati-hati. Kemudian keberah oleh Allah dalam ayat dalam surah An-Nisa ayat 56, wa ahsinulam berbuat baik wal masakin terhadap orang-orang yang miskin. Yang berbuat baik cik. Dia orang miskin, tak kala dalam kampung yang kurang mampu, yang membutuhkan bantuan kita, maka ulurkan bantuan kita insya-Allah. Ya. Nampak kan? Kemudian kesoalan berbuat baik wal jari zil qurba dan dengan tetangga yang punya kerabat, tetangga tengok yang berhubungan tali persaudaraan dengan yang dekat minal jiwari wal nasab ataupun dengan nasab keturunan wal jaril junub dan berbuat baik dalam dengan tetangga yang jauh. Walaupun tetangga yang jauh tu dia tetap berbuat baik angka daripada engkau fil jiwar pada tetangga nasab. Baik tetangga yang nasibelah rumah dia ataupun yang jauh ni sampai ni. Wasahibi bil janib dan berbuat baik dalam Allah. Wasahib mana sahibnya itu kawan dekat katanya. Kawan bil janib, kawan dekat, kawan sejawat itu rafiqi fi safar. Kawan dalam satu perjalanan yang berbuat baik. Sabah rombongan katanya tajak dengan apa kan tajak sabah rombongan. Tajak nyan adalah kira kawan sejawat katanya. Dia berbuat baik. Sabah motor orang katanya. Ausanaah kawan tempat pekerjaan. Kawan pekerjaan dia berbuat baik cik, bedam koh can. Ya bandar kalangan kena kai pangkat kena kai hati. Kiban caranya ji bertren pangkat. Bukan cara ji benda kesalahan bak bos katanya. Supaya kita mangai pu ji bertren. Nian bang katanya. Nya hana lagi keun Allah ini. Supegah oleh Allah Taala, wa ahsinu itu berbuat baik wasahibi bisahabil bil janab, iaitu berbuat baik dengan sahabat-sahabat yang sejawat dia. Dah termasuk bak sanaah, iaitu dalam satu pekerjaan. Ngan tabah tempat kerjanya bergerak kai tu. Baik watai ngan tabah tempat kerja mekoh-koh cang katanya. Haji lagi. Wakilah dan dikatakan orang makna kawan sejawatnya adalah zaujah, isteri katanya. Dia berbuat baik dengan isteri. Karena isterinya kawan yang sejawat, tawa rumah nak isteri tajak nakalan tak pamit ba isteri dan lain-lain sebagainya, maka isterinya juga perlu perhatian penuh berbuat baik terhadap isteri. Kemudian berbuat baiklah oleh Allah wa ibni sabil. Ibni sabil yakni
anak jalanan yang muqatti fi safar, yang terputus pada safarnya. Orang yang berjalan musafir tiba-tiba kahanali ongkos, kahanali belanja. Yang dia berbuat baik sikit. Amat. Wa ma malakat aimanukum, dan barang-barang iaitu yang dimiliki oleh budak-budak mereka itu daripada budak arqa, daripada budak-budak nyampung dia berbuat baik dia. Dia tengok nak budak, nyan budaknya baik tak apa-apa. Baik tak gelung-gelung. Baik tak encuk-encuk. Ya, dia kena smackdown kan. Cok bahan motor pasal anu. Pasal anu gantung yang smackdown. Yang tatuh di urau. Baik budak tak asuh. Baik urina katanya tak pegat lagi tempat smackdown katanya. Ya hanya kebut lagi. Bang wei. Jadi urinanya tempat kasih sayang, tempat bercanda-canda, yang kagak pegah oleh Allah dalam apa kan yang pegah oleh Rasulullah ini. Tu'ali buka wa tu'ali buha. Yang tujuan kita yang kawin. Maka baik dapat smackdown urina, pula urina yang lemah. Urinanya lemah. Mami sabi-sabi nak kerati mainan. Kan buka-buka juru kan tiga-tiga. Kena latihan kan enam dalih. Jadi ujung ayat ni innallaha la yuhibbu man kana mukhlalan. Bahawa sungguh Allah Subhanahu wa taala itu tidak mencintai Allah akan orang-orang yang ada ia itu mukhtal. Mukhtal mutakabbir, orang yang sombong. Maka Allah tidak suka terhadap orang sombong. Fakhuran lagi yang fakhur. Mana fakhur itu orang yang melampaui batas. Di atas manusia dengan barang telah didatangkan akan dia barang. Mana ayat yang ke-56 artinya anjuran Allah Subhanahu wa taala untuk beribadat, artinya mentauhidkan Allah, dan yang kedua jangan berbuat itu sekutu terhadap Allah, kemudian berbuat baik terhadap kedua orang tua, kemudian dengan kerabat, dengan anak yatim, dengan orang miskin, dengan tetangga yang dekat, dengan tetangga yang jauh, dengan sahabat sejawat, baik itu satu pekerjaan ataupun tempat satu safar, dan menanci dengan ibnu sabil, kemudian dengan budak-budak. Tungku awi, temang nasi. Nampak kan? Yang lagi yang kita kaji. Kajilah pukul. Kabeh dah. Bukan saya nyan, putar temah sabah ayat tu, upah kah? Tengah 8 sampai kaji Buka kerja man. Tungku di lehong lipat di mon mata tengok. Kaji wallahu a'lam bissawab. Puna kena tanya ataupun dapat na iskal. Sini ni dekat rumah orang ku sama. Ya kalian. Mbak. Jut temayang baca jut. Silakan. Temayang ju. Temayang tungku. Kakak telah urun ron leh. Ya tak buka mi. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi. Ini adalah pertanyaan macam mana? Ya, silakan. Masalah semayang kunut subuh. Ya. Sudah kunut subuhnya. Nama sabah masjid yang kamu imamnya hana baca kunut subuh. Hana sujud sahwi lom. Yang ciban punasa sembahyang subuh dia. Okay. Jadi Tengku Muhammad tentang masalah sirah orang ke sembahyang subuh. Dah sembahyang subuh tiba-tiba orangnya hana ke kunut subuh Imam yang hana kunut subuh ya benar?
Mau mana? Ya, imam hana kunut subuh. Yang kiban cerita haji. Sah semayang. Semayang tanya tetap sah. Karena kunut subuhnya adalah sunat ab'ad. Jadi kunut subuhnya sunat ab'ad. Tekedi hana dilakukan baik sengaja ataupun lupa, nyan hukum ji tetap solat sah. Cuman di samping solat sah dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i, karena itu sunat ab'ad, meninggalkan sunat ab'ad, maka solat kita tidak sempurna. Artinya pahalanya kurang. Yang mana kita gak anjurkan untuk melakukan sunat-sunat ab'ad tersebut. Walaupun sunat ab'ad. Jadi lagi kan, payah dah bubut. Mereka dia hana bubut, kurang pahala. Pasal sampai punya sunat ab'ad kita tinggalkan, sunat digantikan dengan sujud sahwi. Sunat lah tak gantung dengan sujud sahwi. Gede tua. Tiba-tiba dia kata sujud gede bak rakaat bak sujud gede bak 3 rakaat kedua subuh. Kahana menumpuk kunut. Nyan kita sunat untuk tak sujud sahwi. Bacaan sujud sahwinya sebelum itu salam. Sebelum salam sujud sahwi 2 kali. Lihat baru tak salim. Yang lagi yang ketentuan je. Cuma yang katanya sebagai makmum kiban posisi tekedi imumnya hana ke kunut subuh. Yang ini ada 2 cara katanya. Posisinya ada 2 cara. Yang pertama le katanya yang giyu ikut ju bersama imam. Hana pu ada baca kunut subuh. Dan yaitu dah sujud sahwi bersama imam. Yang kedua boleh sit le katanya untuk tak baca kunut subuh. Tak baca ju kunut subuhnya. Tak baca ju kunut subuh. Dengan syarat le katanya nyo hana tapara ayo. Yang modal yang kedua. Modal leher bodi. Yang pertama ikut ju imam, kemudian sujud sahwi bersama imam. Yang kedua le katanya jid tak baca kunut subuh sendiri dengan hana tapara imam, sekira-kira le katanya tak pendapatkan imam sujud yang pertama. Jadi le tak baca kunut subuh ni kerana katanya cepat bacaan, tak baca langsung ju imam bakal sujud ju. Dan tak kira-kira bahawa segala gebedah imam daripada sujud yang pertamanya merumpuk sujud bersama imam berserta tumakninah. Yang hukum ji dibolehkan jid. Dan yang ketiga adalah katanya tapari imam. Puji imam bak semayang terus tak kunut subuh dengan cara tadi hati kata para imam yang pun dibolehkan. Pahala pun jamaah pahala jamaah rumpuk itu yang balik dengan kalau rumpuk. Tengok kat lanit benar dah ikut imam. Lanit semayang dah ikut imam. Tapi imam hanya bacanya, tengok ada baca lagi yang jidit. Tapi mana kat lanit dah ikut imam. Yang lu pegang. Yang lu pegang tanya, kejadian ni macamnya dengan posisi kita ikut imam. Posisi kita ikut imam, tani tak benar tak ikut imam. Apa kan? Yang posisi kita ikut imam, yang cara ji na heboh macam cara ji. Yang pertama katanya imam ketua kunut subuh katanya lanjutkan ju bersama imam ju. Lagi imam ju sujud ju. Untuk sujud sahwi bersama imam. Kalian tahu. Yang kedua, jid le katanya tak baca kunut subuh ju, yang katanya bacaan cepat dan tak kira-kira segala mengangkat imam daripada sujud pertamanya katanya merumpuk ngoyan selesai kunut katanya langsung tak sujud dan merumpuk bak sujud yang pertamanya. Yang berarti katanya dibolehkan jid. Kemudian surah yang ketiga katanya tak para imam. Jadi dalam artinya kata para imam hana tak ikut imam katanya tak baca kunut subuh dengan sendiri dan solat selanjutnya solat sendiri. Pahala jamaah tetap merumpuk jid. Mana Nabi Muhammad. Berarti Imam pun hana sujud sahwi tu dia hana baca kan hana sujud sahwi hana sujud sahwi tu lah. Hilang lah sembahyang lain balik. Kenapa sembahyang lain ni? Jadi kita tetap sunat sujud sahwi. Kenapa sembahyang lain? Silakan. Yang lain Raya sembahyang Jumaat dia katalah kalau tukbah. Jadi yang dana sembahyang saya tu masjid hana merempak ali. Kerana sembahyang Jumaat kan. Yang ceban nasa sembahyang Jumaat ayo. Tempatnya dalam perantauan ni. Kau yang hana merempak pula. Saya teruk masjid berarti kalau tukbah sejak Jumaat. Jadi kalau tukbah masjid dan sembahyang tahiyatul masjid hana ada tumang dia sembahyang tahiyatul masjid. Atau waktu sembahyang.
Jadi sembahyang Jumatnya nasah. Muhammad jadi tentang masalah hana merompok sembahyang tahiyat masjid. Jadi menurut kan sembahyang tahiyatul masjid ni adalah sunat hukum ji. Jadi setiap kali kita yang masuk dalam masjid dan solat sunat disunatkan untuk solat tahiyat masjid. Mana tahiyat penghormatan. Jadi solat tahiyat masjid itu solat penghormatan terhadap masjid. Karena getanya dengan masjid lebih mulia masjid. Maka munan tatamang dalam masjid nyan le getanya adalah hukum ji sunat tahiyat masjid. Mami tatamang jino kali khutbah imam kam lai kena dang sembahyang Jumatnya hanale hanjit le dak sembahyang tahiyat masjid. Tapi punya posisi imam tengah khutbahnya mentang na surah ini. Nah surah dia sembahyang dengan cepat ju, artinya ukuran gelah-gelah wajib mentang nak payah ahli yang sunat-sunat trip. Yang mentang diperbolehkan. Tapi mereka selesai pun imam ka kena dang sembahyang kena takbiratul ihram, maka tidak diperbolehkan untuk salat tahiyat masjid lagi. Ya, mana? Nampak kan? Ya, tunggu ios iPhone Bang Erik. Tunggu Mas Bu tengah kunut roh ke. Nak kira rakaat katanya oh hana mia tengah kunut hana. Tapi mia masbuk kena tarumpok imam bersama rukuk imam. Allahu akbar merumpok rukuk dengan imam beserta tumakninah katanya. Yang kira satu rakaat. Tapi mia bak kunut merumpok si masbuk yang hana kira rakaat. Berarti ente katanya tetap payah bedah 2 rakaat berarti. Ya, yang benar berarti. Tunggu iosnya Bang Erik. Silakan yang lain mungkin kena tanya tunggu Amel ya tu tunggu kakak. Ya, dan yang lain-lain Waalaikumsalam yang kau bergabung selamat bergabung baik tua tak layar. Baik tua bantu tak layar 80 ro 80 seribu tapo 80 ribu. Ya. Silakan yang lain yang kena temannya ataupun kena tambah surah. Kiba nunggu jual pun nasibuk tu. Yang hana pun typing, yang lain yang tua belum baca je. Tungku Arif long biasa pakai cara yang kedua gua tapi hana long berjarau, hana mangat dengan jemaah. Oh je hana apa. Tapi mana yang pakai cara yang kedua, hanya long pegah kata. Pakai cara yang kedua hati-hati. Mia ketanya bermerumpok itu sujud bersama imam tu. Yang bermerumpok sujud bersama imam. Kah? Mia hana merumpok, mia mulia 2 buah rukun yang jika batil sembahyang lain. Yang mulia 2 buah rukun. Get silakan berarti yang lain mungkin kena sembahyang. Get gure. Sembahyang. Imam gure. Silakan. Kak Imar silakan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi. Silakan. Ya gurekan masa sira imam ke sembahyang jamaah. Kira tapi kan yang taukah. Jaringan perumpa gure. Ya kada sulung gure. Kada silakan. Sira imam ke sembahyang jamaah gurekan. Begitu selesai ke sembahyang jamaah mandum bangga beut aki bangga nak tren ke Jawa selesai salat mandum bangga ka cicak lambat aki ke. Yang kibannya salat jamaah je sah gure. Ya mana cicak bagi. Pupayah ulang mandum dengan jamaah je pupayah ulang sira. Yang lu nak tanya mana? Yang kejadian ni watek kena bedah bak tempat sujud, ataupun watek kagejak ente duduk baru ge. Patah watek bedah lah bak sembahyang kan? Watek bedah nak lang sembahyang gure. Keban? Watek kena bedah pasti mana? Berarti kejadian je lagi. Dah kejadian je tungku imam berarti posisi cicaknya berarti dari dalam sembahyang menang kan? Ya. Karena katanya saatnya baru tak. Jadi mio lagi kan. Hanya hukum je wajib ulang sembahyang mandum. Imam payah ulang, makmum pun payah ulang. Pakai kerana najis yang berada pada imam yang bak imam baik bak tubuh maupun bak pakaian yang bak atas yang lahir. Maka hukum je wajib iadah sembahyang mandum.
Karena nyo kira iaitu keteladoran makmum hana ke perintah. Walaupun hana wajib perintah. Ya, tapi najis bak lahir bak dapat aki kan, menyebab aki nyan wajib le katanya untuk iadah mandum. Tapi menyebab najis dalam selewu tungku imum, dalam kolor tungku imum contoh najis. Adapun pekan bak tempat yang tersembunyi bak tungku imum. Nyan hana wajib le orang lain untuk yang ulang. Yang wajib ulang cuman imum saja. Ya mana? Contoh lagi ya, contoh. Siro imum kagak sembahyang. Kah? Kagak sembahyang. Makmum dia leka. Tiba-tiba selesai sembahyang keun makmum, hai makmum, mah long bunuh tua long ra'i keun. Nyan masalah yang tua long ra'i, tua long wudu, kemudian pulang. Najis dalam selewu kau nyan lek tayo makmum kasah sembahyang kena wajib ulang ni. Tapi imum wajib mentang draw ni. Tapi punya terkedi najis yang lahir. Lagi contoh bak kaki, bak jakro mak pakaian di luar. Anyan hukum ji wajib iadah mandum tu mayang. Wajib ulang mandum. Mana tunggu imar get berdi get. Silakan tunggu cek. Gimana hai ataupun nak kena tambah seorang. Sabote je kurang. Sabote buka je. Ya kira suami kurang kan. Kira suami waktu masa muda dengan isteri kerja sama yang kerja sama masih suami dia kerja bangunan, isteri di Mekah masih Mekah kantin di Gula. Jadi begitu. Anak tu mau tak tu. Apa long apa yang salah? Sendron kan. Amat berikan anak pahinan. Ya, yo ka kurang. Manggen prima ente na tayang kali wate kagak sinyal ron bag tayang le ura ini le aku bah le taron le tiat krak kru dah api ron elake kan tu orang ga dengku cek silakan dengku cek Assalamualaikum. Silakan gimana Waalaikumsalam warahmatullah. Kan mbak bunuh menyaga sengaja mukhalafah mbak kunut bunuh kan ku imam hanaga kunut dan ada kunut nyan mbak beda dua buah rukun dengan tengku imam nyan rukun yang penuh hanaga itibar kore nya miyahinan ti itibar rukun yang penuh karena ya bukan yang hanaga kira yang ide surah rukun panjang heboh rukun yang panjang mbak surah katanya azhar pekan tak pelaloro kita yang masbuk ni deh. Lah kita yang natu talibin. Kira orang pelaloro masbuk, pelaloro dengan baca ibtidah, baca ataupun lambat bacaan. Hanya yang kengkal pabih Fatihah. Hanya yang hanaji ke batu deh, menyatakan hana berselang heboh rukun yang panjang. Artinya baik kebedah imam daripada sujud yang kedua nanti. Karena rukun yang panjang kan leher kan rukuk dua buah sujudnya rukun yang panjang. Tapi menyebab masalah atas lain yang dua buah rukun yang tetap berkira betul. Menyebab lain karena yang hanya kira surah azhar. Mana yang lo pahami tu kucing. yang terima kasih banyak dia tunggu cek sebab dia terkedi meleheng dua buah rukun yang panjang kan ke betul. Karena dia sengaja mukhalafah dengan imam menurut ada kunut subuh. Sedang imam kak dia sujud. Nah dia lagi memang katanya kira tarumpuk imam baik menyalahi maka silakan anda pukul dia dengan heboh cara penuh. Kan dengan cara yang kedua pun. Berarti dalam hal sengaja kunut tanya berarti baik geteme sujud yang kedua nunggu imam ya. Baik mulia dua buah rukun. Yang ketujuh kedua kamu mulia kan? Anjir le. Berarti baik itu sujud nunggu imam yang kedua, yang berempuk dengan nunggu imam dengan kedua antaranya nya apa pur ya. Jino posisi rukun kan? Rukun sabah rukun sujud. Kemudian dua antara sujud kan dua kan? Jadi baik mulia dua buah. Dia je berarti. Yang mulia dua anjir. Good, terima kasih banyak Bre. God silakan.
tu. Silakan kawan-kawan yang lain mungkin Tunku rumah snack. Silakan. Kami hana ke mana taping Tunku Jul. Nyana dah na gure. Nyana dah baca typing le gure man cicit. Kan lu baca typing gure. Ustaz, kalau kita menjaga jarak kepada orang yang sering menyakiti kita, apa kita memutuskan silaturahmi? Jaga jarak demi kebaikan yang hana kira putus silaturahmi. Karena mungkin dengan dekat-dekatan maka akan timbul perselisihan ataupun akan timbul sesuatu yang tidak baik. Maka untuk mencegah jaga jarak maka diperbolehkan hana buku. Yang B itulah mati kita yang rencana pekan memutuskan silaturahim. Jadi niat sebagai menjaga jarak maka diperbolehkan anak buku. Yang lagi yang tentang Tunku Jul tentang masalah itu jaga jarak. Berarti ini siapa tadi Kak Arina Sarika ya sudah terjawab, berarti boleh untuk menjaga biar enggak ribut-ribut lah ceritanya. Yang kedua gure nama kru urang inang ikat wate sembahyang. Yang hana merumpok ke makruh. Dia mia ke makruh mai urang inang ikat nya hana merumpok tuan. Maka kadang na mau tulis ataupun na urang lain merumpok yang boleh jadi kan. Tapi yang sampai jino lentua hana merumpok dalam solat jika makruh urang inang ikat. Yang lagi yang sebagai jawaban le, dia hanya merumpok ke makruh. Mungkin kadang orang yang merumpok makruh, maka silakan cerita yang pada kepegah dan pada yang merumpok. Jadi lengkap adik bahaya perkata baca-baca kita dan terdengar-dengar bagus kalau merumpok surah rinang makruh berikat tengah semayang kan berikat tengah semayang masih Rumah snack. Assalamualaikum gure. Tolong jelaskan tumak ninah dalam solat. Jadi masalah tumak ninah dalam solat kan tumak ninah berhenti sejenak. Dia berhenti sejenak kadar itu bacaan. Ninah ada berhenti sejenak kadar itu bacaan Subhanallah. Tidak ruku Allahu Akbar. Subhanallah kadarnya. Alihan dah mudah lah. Walaupun hana tak baca Subhan Rabbil Azim wa bihamdi. Dia tanya kaglah wajib. Jadi karena ukuran sekedar tumak ninah. Hanya lagi yang berarti yang karena tentang surah tumak ninah. Lagi yang berhenti sejenak kadar Subhanallah. Enggak tunggu jol yang lain. Gimana? Gure nyo lain hana typing orang kabeh mumpuk mandum tang ba hiyo. Hana temanyang leo kala. Yang ke yang kali buat ada yang lebih mas. Waalaikumsalam Pak tunggu nyan cid qabli salat fajar nya
menancit. Ya. Jadi satu solat dua nama. Jadi dilakukan setelah azan subuh, setelah masuk waktu subuh dan sebelum melaksanakan solat subuh. Jadi sebelum solat subuh maka boleh dikerjakan sunat, hukumnya sunat fajar ataupun solat sunat bukan qabliyah subuh. Jadi qabliyah subuh, sunat fajar itu sama nama, dua nama satu solat. Kemudian terkedi katanya hana merumpak pubut sebelum solat subuh. Bagaimana, apakah bisa solat sunat fajar tersebut ataupun sunat qabliyah subuh tersebut sesudah solat subuh? Maka masih sunat hukumnya. Terkedi katanya tajak bak masjid, tiba-tiba tungku imam kagak takbiratul ihram, kagak kena sembahyang subuh. Maka katanya beda solat sunat qabliyah le, pergi langsung solat subuh je. Selesai solat subuh baru katanya bangkit 2 rakaat lagi untuk solat sunat fajar ataupun sunat qabliyah subuh. Mentang na sunat segolong bih wate, golong mitibi wate subuh yang mentang na sunat qabliyah subuh. Walaupun tak puput selesai solat subuh. Ya, menang. Yang menang tulis dalam kitab Fathul Mu'in Syarah I'anatul Talibin. Ya. Ya, silakan yang lain mungkin Tungku Jul. Tungku calon jenazah kalau. Jadi ke calon jenazah Julia silakan. Assalamualaikum Tengku. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nya Tengku kamu tayong nya masalah puasa Tengku kan. Kadang kan puasa kan puasa yang 10 Muharram, puasa yang raya-raya lah kan. Cuman dia ada puasa yang tanit puasa sunat 10 Muharram cuma tanit kadang mesti tajuk puasa haji Pak Urus Senin. Dan mantan dia sahaja dan puasa sunat bulan Senin apa? Urus Senin hana tanit yang puasa Muharramnya nat teruk. Tunggu puasa Muharramnya. Hana tanit hana lafaz. Jadi tentang masalahnya Mbak Sabah pendapat taban pahala haji tu. Yang penting benar maujud puasa Mbak urunya. Yang ada Mbak Sabah pendapatnya maka hukum justru. Walaupun dia tak puasa Mbak urus Senin, tiba-tiba berdebatan dengan 10 Muharram, maka pahala haji merompok sih. Ya, yang Mbak Sabah pendapat lagi yang dia masuk. Tahu yang adalah Ustaz Somad lagi yang ke jauh. Yang ke lagi yang penting nak apa wujud. Cuma yang enggak benar tanit je supaya mangat tu timbul perbezaan pendapat. Ya, mana tunggu calon jenazah tentang masalah puasa Rona. Yang baik ni tayang-tayang mata benar puasa. Nah, insyaallah. Mungkin tayong kan dalam kubur. Ya, bedan pegang tu karya tu kagura. Astagfirullah. Saya gitu. Moga, ya silakan yang lain mungkin. God, gure berarti jalan dah kabar nyampak nak tapi gure assalamualaikum Tengku urang gedala oleh suaminya berapa orang saksi yang mendengar barusah. Maksudnya nyopa yang pernah saksi ji padumro mangasah pun apa pakai saksi menan. Jadi tentang masalah talak 3 pun terjadi pentalakan itu tidak mesti ada saksi. Ada saksi, tidak ada saksi ketika dilafadzkan talak oleh suami 1, 2, 3 talaknya. Walaupun tidak ada saksi. Walaupun talak tersebut terjadi pentalakan, tidak didengar oleh si isteri. Talak tetap jatuh. Ya tadi. Ya, jadi baik tak sangka jangan disangka, jangan diduga bahwa jatuh talak ketika ada saksi. Jangan disangka jatuh talak ketika didengar oleh si isteri. Tidak. Hadis terkedi suami telah mengucapkan lafaz talak keluar daripada lisannya, baik 1, 2, 3,
baik ada saksi, baik didengar oleh si isteri ataupun tidak didengar oleh si isteri, tetap hukumnya jatuh talak. Talak tetap jatuh. Walaupun tak termalik bak lemo tu. Tajak bak lemo, lau lemo, hai lemo. Uru inang long kat long talak uronyo. Yang jatuh talak. Walaupun bak lemo takun. Walaupun takun bak kameng. Hana takun bak urinang. Tetap jatuh tak? Jatuh talak. Yang lagi yang masalah talak Tengku Jul. Yang pertanyaan mana? Get mana gimana yang lain mungkin? Gak gue. Nyempat na guru nyo tajak masjid tak sembahyang sunat masjid. Menyai menasah. Menyai menasah. Sembahyang pu gue. Anak tahayud melasah, anak tahayud masjid. Jadi kalau jauh lekor jauh lah. Jadi bojo jauh maya masjid berarti na tahiyat masjid. Maya menasah na tahiyat masjid. Mam ya terkedi tanda sembahyang pu sembahyang. Jadi boleh jadi sembahyang sunat wudu. Jadi guna hitam wudu terus lam menasah sembahyang sunat wudu. Adapun sunat mutlak ju. Hana sunat apa? Sunat tahiyat ke sunat wudu ke sunat. Karena sembahyang sunatnya barang gajan je. Ada nama beda put bak tempat yang gemekruh. Bukan solat. Itu hotel tahrim. Orang apa je tak tamang lam nasah sembahyang sunat je 2 rakaat je. Hana apa? Yang geken sembahyang sunat. Sunat itu mutlak. Ataupun sunat wudu pun oleh dalam wudu. Tak sembahyang sunat. Maka boleh. Di kapan saja boleh solat kecuali salat sunat mutlak kapan saja boleh. Yang penting baik iaitu bak hotel tahrim. Yang terkait apa ada jaga. Tentang solat. Mia sembahyang tamu rumah nah sunat masuk rumah, sunat keluar rumah. Kah? Ya, mana mati? Get berarti kata jauh nyompan dalam nu gore apakah sesudah solat asar boleh mengerjakan solat qabliyah asar? Qabliyah asar. Boleh hukumnya. Dia qabliyah asar boleh dikerjakan walaupun setelah iaitu salat asar. Karena habis waktu qabliyah asar sama seperti habis waktu qabliyah subuh. Ketika habis waktu asar baru habis waktu salat qabliyah. Maka selesai salat asar kita melakukan salat ba'diyah asar qabliyah asar maka hukumnya boleh. Dan masih sunat hukumnya. Yang baik ba'diyah asar karena ba'diyah asar hana sunat. Yang nak qabliyah tapi dikerjakan sesudah boleh hukumnya. Sama seperti guna hukum qabliyah subuh. Tidak sempat dikerjakan qabliyah subuh. Awal dah sembahyang subuh juga. Duda na wate golami tebi wate subuh. Yang sunat lebih mentang untuk salat qabliyah subuh. Karena habis waktu qabliyah ketika habis waktu salat itu. Cuma masalah nit, yang gimana? Masalah nit tetap qabliyah nit. Hanya nit ba'diyah. Dan kan nit qadha tetap nit itu kan jatuh kepada qadha. Karena walaupun dikerjakan sesudah, tetap dia niat tunai galam jatuh ke qadha. Jatuh ke qadha setelah habis waktu. Sedangkannya mentang dikerjakan di dalam waktu subuh. Maka qabliyah subuh namanya masih tunai. Qabliyah asar dikerjakan sesudah asar maka masih tunai karena masih dikerjakan di dalam waktu asar. Golambih waktu qabliyah asar je. Habis waktu qabliyah asar tamam waktu maghrib. Habis qabliyah subuh waktu tamam itu bit mata urah habis waktu subuh. Nya lagi yang berarti itu kujul. Berarti kata jawab. Yang gue assalamualaikum gue mesej getanya tadu awak minuman keras menjudi apakah getanya ikut dosa tadu kah yang na tafsir yang surah ji na padi-padi buah macam kah yang pertama duknya puji dua
puji neduk kenan puji putra masalah dorang sehingga payah neduk inan bak tempatnya apa hana tempat duk lain. Ka mana le tapo yang ji tafsir ji. Ya, yang pertama payah tatanya bagusnya ke hana tempat duk lain sehingga payah taduk hinan bak tempat saja urung minuman keras. Mia tegedi hana tempat duk lain boleh jadi dalam keadaan ujun raya yang na tempat duk cik hinan. Nya boleh jadi. Kata boleh. Tapi mia tegedi na tempat duk lain drone ni adu kenan, ya nontonnya bahkan ya adu wewe akinan, nya hukumnya haram. Nah, yang tempat boleh. Memang demahana tempat dulu lain. Yang kedua, posisi katanya orang yang kalian maksiat, nyan fardu kifayah untuk tegah maksiatnya. Fardu kifayah. Fardu kifayah. Mereka kedi katanya, nak tak kalian orang yang pubuk maksiat wajib dah tegah maksiatnya. Baik. Hai katanya yang kalian nanti dia wajib pula. Maka hadis man ra'a mungkaran falyughayyiru biyadih. Mereka kalian maksiat kemungkaran maka giyu pegadah, giyu pinah dengan kekuasaan dengan jarau. Maka ahli hadis pentafsir mengatakan makna biyadihnya kekuasaannya lah bak negara, bak pemerintah. Mereka katanya hana kuasa dengan jarau. Hana kekuasaan. Hana cokah katanya. Fa illam yastati fa bilisani, mia hana sanggup dengan lisan, maka dengan lisan giyu. Tak pegah hai bakal main judi hino. Ya, hanya main judi yang haram pulan-pulin. Ada ceramah orang yang hinan. Ante walaupun tu nak tata cara dah tentang masalah amar makruf nahi munkar. Yang kali tabut barosa kan. Kemudian yang ketiga fa illam yastati fa biqalbi, iaitu dengan hati. Hati pun berbenci katanya terhadap orang yang main judi, orang yang minuman khamarnya, yang jip mabuknya. Hanya lagian surah haji. Ya, jadi nak tafsil padi boh model. Yang pertama payah kalian pun ada tempat duduk lain, yang ada tempat duduk lain, duduk lain, baik dah duduk inan. Hang gebi mengen dengan urang-urang, hang gebi duduk saja dengan urang pada pubut maksiat yang secara zahir. Alasannya bahkan karena terjadi orang pubuk maksiatnya gelam bala Allah kena gedayang-gedayang dia. Yang kedua, maya gedayang tak kalian maksiat maka wajib tegah atas jalan fardu kifayah. Mia hana orang lain tegah wajib dia untuk tegah. Menan. Giat menan Tengku Jul. Tengku Ihsan kau bergabung. Selamat bergabung. Ada jawab boleh. Nyepat pertanyaan dari Tengku Ramli. Assalamualaikum. Menya sengaja hana tak baca kunut qada subuh. Pernah dosa kure? Yang dosa hana karena yang sunat abad. Meninggalkan sunat abad tidak dosa. Cuman kesempurnaan solat kita yang hana. Jadi kurang pahala. Baik bak qada maupun bak tunai. Sengaja atau sengaja meninggalkan tidak dosa, cuma katanya tidak sempurna solat katanya. Dia pahalanya kurang. Yang kelagi yang berarti Get. Yang kanan dalam komal Tengku Syarifah, silakan. Tengku jenazah ada tengah dia apa? Bawah burungnya deh. Get, silakan. Kejalan jenazah Julai. Tentu. Assalamualaikum. Item tu negro pada baik leh nan. Nak pertanyaan Assalamualaikum Bre. Waalaikumsalam. Semuanya. Semuanya. Gujul semuanya. Silakan. Maksud Bre maka gijino ka lagi orang tak cegah orang tempat orang minuman. Kegedannya ipeh hendak kiban cara yang tu mana. Yang berarti anak ikut pengajian merosa tirona. Jadi merosa akan ribut tentang masalah tata cara katanya tak tegah daripada yang mungkar. Maka syaratnya yang pertama syarat tegah mungkar. Yang adalah yang pertama katanya bertatepu hukum yang mungkarnya putra hukum ji. Lagi judi ataupun minuman khamar. Tatepunya hukumnya haram, dosa aja dosa raya. Maka yang tegah katanya kajut ini. Yang karena satu syarat leh. Kemudian dua buah syarat tu. Syarat yang kedua, dengan tak tegahnya hana menimbulkan maksiat yang lebih raya. Yang syarat yang kedua. Artinya dengan tak tegahnya kai piuh lewatnya. Adapun ada hana piuh yang terjadi iaitu tegah bukan maksiat yang lebih raya. Tapi bila terjadi tak tegah awaknya, baik kamu judi, baik minuman khamar, tiba-tiba icok sikit ni apa katanya, berarti terjadi maksiat yang lebih besar. Maka hukumnya yang hana wajib tegah ni. Hana wajib tegah ni. Dan yang kelima syaratnya adalah benarlah materinya bahawa dengan tak tegahnya akan dipiuh daripada maksiatnya. Bila terjadilah materinya lagi surah Ar-Rahmanul Syarifah, Mia tak tegah katanya ipeh tu. Katanya dihambur tu. Nya katanya hana wajib tegah.
Ya, dia menyana lihat syarat, maka silakan ka berlaku wajib untuk tegah iaitu kemungkaran. Menyana lihat bahawa syaratnya, berarti golong wajib untuk berlaku menegah iaitu bak perbuatan yang mungkar. Ya, mana nanti Tuku Syarifah kata jawab pada ni walaupun baru sah nak ikut pengajian. Enggak. Silakan yang lain mungkin. Silakan yang lain mungkin. Gua